Reis, sana gelmeye çalışıyorum ya. Ya hakkını helal et. Şimdi Ramazan uğraştırıyorum da. Şöyle turlamak istiyorum sadece şu yan yoldan. O Yuvacık barajın kenarına doğru. Ben hiç kimseyle işim olmuyor. Yolda gitmeyeceğim zaten. Hemen şurada ileride aşağı inen yol var ya. Oraya park edeceğim, oturacağım. Ben görmedim seni. Tamam. Tamam. Tamam abi. Büyüdüm derim diye. Özrün kabahatinden büyük ama. Uyuyorum ne demek ya. Neyse izini kaptık. Bir nevi. Bakayım. Buraya da her zaman giremeyiz. Ha, buraya bir girelim. Hadi bismillah. Neymiş burası? Yuvacık barajı yolu. Çok güzel bir yol abi. Ben bu yolun sonuna kadar bir gideceğim. Ablam o öyle olmuyor da. Aha, istediğim yol işte. Ben bir tek sana vururum. Bu sokaklar seninle güzel deniz görmese de düşün bir suç kalbime kelepçelesene. Şiirlerle aram hiç yok, bir tek dizi okudum. Bu dünyaya fazla kalır bir mesele. Çıkartıp baktım gibi boyunlu gözüyorum. Sabaha görmez oldum, hep geceyi özlüyorum. Yıldızımı istiyorum, yani seni. Bu şehrin çok sineması, ben de bizi izliyorum. Seviyorum diyemedim kısacası sana. Küllükteki izmaritten seviyorum demek. Hatıralar biriktirdim mutluluktan yana. Bir baktım ki hepsi seninle geri dönmüş eve. Bizi izleyen solucak, dargıda vuracak. Oyun parkı gibi gönül değil ki oyuncak. Yaşta kazanan da olacak, kaybeden de. Ama bizim gibisi ilk ve son olacak. Çok farklı bir dünyasın benim gözümde. Ben en güzel yıllarımı seninle buldum. Çok kurşun patladı inan bu şehirde. Ben bir tek sana vururum. Çok farklı bir dünyasın benim gözümde. Ben en güzel yıllarımı seninle buldum. Çok kurşun patladı inan bu şehirde. Ben bir tek sana vuruldum. Yüzüne konuşacağım. Dedim al yüzüne konuşacağım. Seçemedim ayrılığın adını. Seçemedim ayrılığın adını. Değerimi bilmesen de yanarım. Gel etme gönlüm böyle yaşanır mı? Gel etme gönlüm. Tamam dedim gücüm yeter. Laf anlamaz ki dinlemez. Öz gözlerimde kanser içinde kaldım. Yalnız düştüm. Gidene yakıyorum. Sigaramdan ateş düştü. Yakıyor ama olur musun o ayrasla? Ne yapıyorsun mesela? Ah mesela kiminlesin ki şu an? Sen bana bela gibi bir şeysin ama. Oğlum ne çok yürüyorum var hakikaten burada. Bir havan var, çok güzelsin ama sana inanamam. Ne yapıyorsun mesela? Ah mesela kiminlesin ki şu an? Sen bana bela gibi bir şeysin ama hoşta bir havan var, çok güzelsin ama sana inanamam. Ne yapıyorsun sen bana Bela gibi bir şeysin ama. hoşta bir havan var, çok
güzelsin ama sana inanamam. Ne duyuyorsun yapıyorsun mesela. mesela? Aha. Kiminlesin ki şu an? Sen Ora kapalı. bana gibi. Hayda, yol bitti lan. Hoşta bir havan var. Ne olacak Çok şimdi? güzelsin ama sana inanamam. Ne yapıyorsun mesela? Kiminlesin ki şu an? Hayda, yol bitti lan. Ne diyor? 4,5 kilometre.